Vawisun Lalpa ni, ni ropui taka ICI Kohran Evangelism Ministry Department-in online sermon a buotsai sunzawm theia hun ṭha le hun lawmum mi petu ei Pathien kuoma ropuina le chawimawina um raw se. Pathien thutak tiemin ngaithla ngei ei tih. Lalpa chu ring la, thil ṭha thaw rawh. Hi rama hin um la, ringumna chu hnawt pei rawh. Lalpa chunga chun lawm bawk la, chuongchun i lungril dit zawnghai chu pêng a ti che. I um dan ding chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, amain thaw a tih. Lalpa ei ring a, ama ei lawm a ni chun, Lalpan ei dit ei mamaw kawng tinreng hi pêk a mi tiem a nih. Pathienin a thu ei tiem ei ngaithlak mal mi sawm pêk raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, i thua kan hmu angin ka mihai an suolhai nghatsana, an ṭawngṭaia, an lampui rilohai an maksana, ka hming an lam chun vana inthawkin lo ngaithlâng ka ta, an suolnahai chu ngaidam ka ta, an ram khawm sukhrisel ka tih, ti a. Chuong ang taka nangma thupêk pawm hlaktuhai chunga thuthlung hlena lunginsietna suklang hlaktu, ropuina le chawimawina a tharin kan inhlan che. Vawisun huna hin kan chengna khawvel ram bung hrang hrang kan en a, tulai natna hrileng COVID-19 leiin mi sang tam takin hringna chanin khawvel an lo suksan mek ta a. Chu el khela chun natna beidongna leiin tuhin inrumin mi sang tam takin hun an hmang mek a nih ti khawm kan hriet a. Chu el khela chun natnain a la man phak lo khawvel hmun hrang hranga keini lai ngei khawm ṭi le thlabarin hun kan hmang mek a nih. Hienghai kan ngaituo chun kan chengna khawvel hi a ralmuong ta naw a nih ti hmu theina um a nih. Chuleiin chun Lalpa, nangma kan ralmuongna Pathien, kan sanhimna Pathien i ni zie hi a thar takin vawisunin kan kuoma mi puong thar pek dingin i lunginsietna kan ngen tak zet a nih. Vawituk ni hin Lalpa, a thar takin thina leia lungngaia indawmkunhai ta dingin kan ṭawngṭai pek a. Natna leia lungngaia beidonga Lalpa, natna khuma zal mektuhai ta ding khawmin kan ṭawngṭai pek a. Chu el khela chun hi natna ṭi leia thlabara lungngaia beidonga umtuhai popo kuoma hin Krista thlamuongna tlung theina dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Vawisun Lalpa, nangma thua rawngbawlna neitu ding kan pastor khawm ni sienla, i thlarau ṭhuoina le ṭhangpuina donga hmun dang danga i lo hmang ta ang khan, vawisun ni hin Lalpa, kohranhai laia i mihai lai hin nangman mi hmang thar pek nawk dingin i lunginsietna kan ngen tak zet che a nih. Vawituk nia nangma hminga rawngbawlna kan nei hi i ropuina tarlangna hmangruo a ni ngei theina dinga mal mi sawm pek dingin sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le ei hriet seng angin tulai khawvel natna hripui leng leiin khawvela mi sang tam takin hringna an chan mek zing a, mi tam tak, sang tam takin natna tuokin beidong le lungngaiin hun an hmang mek bawk a. Chu el khela chun natnain a la man phak lo ei kawl le vela khawm lungngai le beidongin hun ei hmang mek a nih a. Chuong inthawka mi sandam theitu le mi sanhim theitu chu Pathien chau a nih ti hi hre zingin vawituk thuhril rawngbawlna ICI Evangelist at Large Reverend Lalramlawma inthawkin ei ngaithlak ding a nih a. Ngaithlatuhai popo, hmun hla ram dang danga umtuhai le hi laia hnaia umtuhai khawm ni sienla, Pathien malsawmna dong dingin ei inditsak tak zet a. Chu ding chun lungrila ngaituo ngaiven dingin ngaituohai popo ei hang infiel thar a nih. Tuhin Pathien malsawmna donga thuhril rawngbawlna hun hmang dingin Reverend Lalramlawm, Evangelist at Large, hun pêng ei ta, aman a tawp chenin hun a hung hmang ding a nih, hun ei pêk a nih. Khawvel harsatna nasa takin a tuok mek a. Chuong zing laia hun lawmum tak el, hun ṭha mi buotsai pektu ei Pathien chunga a hmasa takin lawmthu ka hril a. Vawisuna hmun hla le hmun hnaia lo ngaithlatuhai popoin Pathien malsawmna ropui tak donga hi hun hi hlu taka ei hmang seng theina dingin ka ditsakna kan hlan bawk cheu a nih. Hi hun ṭha tak el mi buotsai pektu Ministry Board le Manmasi Cable hai chunga lawmthu ka hril a. Lo thlirtuhai popoin Pathien malsawmna ropui tak dong dingin ei inditsakna a tharin kan hlan cheu a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Zawlnei Isai bung 55, chang 6-na le chang 7-na. Zawlnei Isai bung 55, chang 6 le chang 7-na tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Hmu awla a um laiin Lalpa chu zong unla, a hnai lai hin ko ro. Mi rilo chun a um dan chu bansan sienla, mi fel naw chun a ngaituonahai chu bansan bawk raw se. Lalpa kuoma kir nawk raw se. Chuongchun ama chu lo lunginsiet a ta, ei Pathien kuoma kir nawk raw se. Ama chun a lo ngaidam nasa khawp awm si a. Pathienin a thu thienghlim ei tiem chu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaiin lo kun ei tih. Lalpa, hun ṭha le hun lawmum tak el i mi la pek nawk a. Lunginsietna ro i rel a, kan hunhai i mi hla pek leiin kan lawm a. I hming inpakin a thar takin i kuoma lawmthu ka hril che. Kan khawvel hmang mek hi hri nasa takin a mi run mek a. Ram lien le ram chin thlir bik nei lovin, ram rethei le ram hausak thlir bik nei lovin, kan khawvel hmang a run mek zing laiin, le thinain mi sang tam tak a fen liem mek a. Lal insung le mi rethei sungkuo khawm thlir bik loin, a lien le a chinhai insung khawm thlir bikna um ṭhak loin thinain ro a rel a. Chuong hun zing laia Lalpa, vawituk hin i chanchin ṭha thedar thei dinga i lunginsietna zar kan la zo nawk leiin kan lawm a, a tharin i kuoma lawmthu ka hril che. Vawisuna hi thu ngaithlatuhai popo dam, hi fe thlenga ral hla le ral hnaia lo thlirtuhai le ngaithlatuhai popoin kan hun hmang hi fimkhur taka hmang a ṭul an ta. Hi hun hi kan nuom dan dana hmang ding kan ni naw ni. Pathien dit zawng ieng am a na ti ngaituo zing puma hunhai kan hmang theina dingin, Lalpa, vawisun hin ngaithlatuhai popo, ram hnai le ram hla umhai kuoma i thu mi puong pek a, malsawmna ropui tak kan dong a, nangma dit zawng anga kan hringna kan hmang pha theina dingin i lunginsietnain mi ṭhangpui rawh tiin Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Isai bung 55, chang 6-na le chang 7-na fe thlengin, vawisuna ei ni laia thupui dinga ka hei lak suok chu hun hriet chieng ti hi a nih. Hun hriet chieng ti hi a nih. Ni khat chu tlangval pakhatin thil suol lien tak el a thaw a. A thil suol thaw leia court-a intang ding le a chungchang rinum taka rel ding a nih ti a hriet a. A lungngai em em el a. Chuonga lungngai taka um lai chun a ṭhangpuitu ding, a chungchang ngaituo pektu ding laia mi a ruol ṭha em em el ukil pakhat a um a nih ti a hriet suok a. Chu phing chun inrang takin a ruolpa kuom tieng chun a tlan a, a chanchin popo chu a ruolpa ukil kuoma chun a puong ta vawng a. A ruolpa chun a lunginsiet em em a, lungngai loa ṭhangpui dingin a lo intiem a. Nisienlakhawm a ṭhangpui thei dingin chun a zing dar 12 hmaa a kuom tlung dingin. A san chu dar 1 a ni pha pha chun ama chungchang thu an lo sukthluk ta ding a ni leiin dar 12 hma ngeia a kuom tlung dingin thu a lo hril a nih. Chuongchun a ruolpa kuoma inthawka kirin thlamuong tak le hlim takin a kir ta a. Zan a hei zal a, zing khuo a hung var ta a. Nisienlakhawm a ruolpa kuom tienga a kir nawk ding le a kirna ding hun a ruolpan a lo hril pek reng reng kha lungrila um ta naw a. A ruolpan kha harsatna inthoka a sansuok ding leia a hlimna thu chu tlansuokpuiin khawlai dunga ruolhai dang kuoma chun a hril vel ta a. A hun fe ding hun reng reng a hriet ta naw a. A tawpa chun sana zuk en a, dar 1 a lo inri el ta a. Inrang takin a ruolpa kuom tieng chun a fe ta a. Nisienlakhawm a ruolpa kuom a tlung chun poi a ti thu, dar 1 a lo inri ta leiin, dar 12 hma khan ama chungchang rel hma a lo ṭhangpui ding a ti chu, dar 12 lo khel ta leiin, iengkim a chungchang an lo sukfel vong ta thu a hril a, a ṭhangpui thei ta naw ding thu a lo hril pek ta a nih. Hi tlangval hin a ṭhangpui theitu ding le kha intangna in inthoka lo ṭhuoi suok thei dinga ṭhangpuitu ding pa kuoma a fena ding hun ngaithain khawlai dunga ruolhai kuoma a leng sawt leiin chu hun ṭha chu an khelpui ta leiin ama rinum tak le harsatna nasa tak tuok ding chun hmabak nei mekin a um ta a nih ti lekhabu pakhata an ziek a nih. Unau ditak el hai, ei khawvel hi ka ngaituo hlak a, mi tin el hi mani hma zawn senga hlawtlingna beiseiin, malsawmna beiseiin ei hunhai chu ei hmang mek chu a nih. Rawngbawltu tam tak khawmin mani rawngbawlna ni dang neka malsawmna dong inla, mihai ta dinga malsawmna hril dawk inla ti beiseiin ei hun tam lemhai ei inbuotsai a, ei hun popo chu ei hmang zo mek ta niin an lang a nih. Kuta fak zawngtuhai le sinthawtuhai khawma hun liem ta hnunga malsawmna neka malsawmna hlui lut nuomin thei tawpa sinthaw dingin program siemin hun tam lemhai chu inngaituona le hlawtlingna beiseiin an lo hmang ve bawk a nih. Chuong bawkin inchuktu tam tak chun hrietna kawnga dam, varna kawnga dam, hmasawnna beiseiin hun tam lemhai inbuotsaiin an hun popo chu inbuotsaina a hmang zo mek khawm an um ve bawk a nih. Chu chau chu a ni naw, sumdawngtuhai khawma ni dang neka sum le puon lak khawm beiseiin, a tam lem nei beiseiin, thei tawpa inbuotsaiin hun popo chu an hmang zo ta a nih. Unau ditak el hai, hienghai popo hi ka dem naw, ṭha em em el. Hlawtlingna sirbi poimaw tak chu inbuotsaina hi a ni reng a nih. Mi tin ei hma zawn senga ei dam lai nihai hlawtling tumin, malsawmna tam lemhai hlui lut tumin, varna a hmasawn tumin thei tawpin ei hunhai chu ei hmang a, ei hmang zo mek a nih. Nisienlakhawm poimaw em em elin mi tam takhaiin ei hriet fuk ta der naw thil pakhat a um tlat a nih. Hlawtling dinga kal ei chawi lai damin, hmasawn dinga kal ei pen mek lai damin ei hriet fuk ta reng reng lo chu, ieng huna um am ka nia, ieng chen am hun ṭha la nei ka ta ti ngaituo reng reng lo. Ieng chen am hun ṭha la nei ka ta, ieng huna um am ka ta ti ngaituo reng reng loin, mani nuom dan dana mani dam lai ni hmang zoa, hlawtling dinga inbuotsai a, mani hun ṭha nei khawm uksak ta der loin, mi tam tak hin chu hi khawvel hi ei hmang mek a nih. Hun hi tu mi pek am a na, ieng leia hun ṭha hi pek am ka na, hi hun ṭha hi ieng ang anga hmang dinga pek am ka nia ti uksak ta reng reng lo. A mi petu neka ei hunhai insuolpui a, khawvel hin ei dam lai nihai hin ei hlawtlingna ding le ei burimna ding le ei insung ta ding ringawtin hun hi ei hmang zo mek chu ni tain an lang a nih. Ka hun hmang hi a mi petu dit zawng ning a tih. Iengtik am hi hun ṭha hi bo a ta ti uksak reng reng lo. A ni ngei, hienghai popo lei hin mi tinin mani hun uksak ta reng reng lo. Nisienlakhawm unau ditak el hai, vawisuna hun lawmum tak ei nei hi ni khat chu la liem ding a nih. Hi hi ni poimaw ka ti em em el chu. Chuleiin chun unau ditak el hai, hun ṭha ei nei sung ngei hin ei hriet ngei ngei dinga poimaw vawisunin pahni ka hril nuom a nih. Hi hun lawmum a liem hma ngeia ei ngaituo ngei ngei ding le ei chieng ngei ngei ding pakhatna ka hril nuom chu Pathien ko theina hun, hun lawmum hi ei hriet chieng a ngai a nih. Pathien ko theina hun, hun lawmum ei hriet chieng a ngai a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 18-na chang 35-na inthawka ei tiem chun Isu Jeriko a tlung tawmin mitdel tu amani lampui sira kutdawin a lo ṭhung a. Ama chun Isu David Naupa, mi lunginsiet rawh tiin a khek a, to dingin an hal a. Nisienlakhawm ama chun David Naupa, mi lunginsiet rawh tiin a khek zuol det a. Ieng leia hi mitdel kutdaw hi hal thei lo am a na, ieng leia hi kutdawpa hi khap thei lo am a na, ka ngaituona chun hieng hin ka ngaituo a nih. Hi kutdawpa hi hal thei a ni naw ding reng a nih. A san chu ṭhangpui ngai a nih ti an hriet a. Ama hi ṭhangpui ngai a nih ti a hriet chieng a. Chu chau chu a ni naw, a ko khekpa Isu Krista hi iengkim thaw theitu a na, a taksa chunga khawm thilmak thaw theitu a nih ti a hriet chieng a nih. Chu chau khawm chu la ni naw, Isu Krista iengkim thaw theitu hi, hi lam hi hung hraw zing zing naw el thei a, ama le hin an intuok zing zing naw el thei bawk a, kha hun ṭha lampuia hung hraw, a ko phaka um lai mek le, an tuokpui lai ngei hin kha hun lawmum kha inkhelpui a tum naw leiin a thei tawpin khap hne loin a khek a nih ti hi ei hmu a nih. Thawn hni Korin bung 6 chang 2-na chun, ngai ta u, tu hi hun lawmum chu a na, ngai ta u, tu hi sandamna ni chu a nih. An le unau dittak el hai, eini ruok ei hun lawmum hi iengtin am ei hmang tawl a? Vawisuna ei hun lawmum hai mi petu dit zawngin ei hmang tawl am? Hun mi petu Pathien dit zawngin ei hun lawmum hai ei hmang tawl am? Ei hun hmang tahai le liem mek le ei hmang senghai hi ngaituo ngei ei tiu khai. Hla siemtu chun, hun fe pei hai Lalpa lovin khawlam in tlung ta a, kir rawl lovin mual an liem ta, hun la hung um dinghai hi iengtin am hmang ka ta, a ti a nih. Unau dittak el hai, ei vawisun hi tawpna ni ni ta sien la, ei hun hmang pei hi iengtin am ei ngai a? Annawleh hun a liem pei, a liem pei a nih, vawisun hun hi liem mek ding a nih, a liem pei ding a nih. Hun ṭha ei neihai po po a liem pei ding a na, la liem zo vong ding a nih. Ei hringnun khawm hi darkar tin le mit khap kar tin a liem mek, a liem mek a nih. Chuleiin chun hun hnunga ei insir nawna ding chun ei vawisun hun hi hmang fimkhur a, Pathien dit zawng ang tak le a mi petu dit zawng ang taka hi hun hi hmang a poimaw a nih. Isai bung 38-na ei tiem chun, i sunghai khawsak dan ding rel fel pek rawh, dam suok lo ni thi ngei ding a nih tiin Hezekia kuoma Lalpa thu a hung tlung a. Hezekia beidawng em emin Lalpa kuoma ṭawngṭai a, a ṭap, a ṭap a. Lalpan Hezekia hringna chu kum 15 kei sei pek a, chu phing chun Hezekia hung khek suok ta a. Ka hringnun ka dam sung kum po po chun dam te ten fe dim dim tang ka ti. Hezekia hi a hun bul tieng le a tawp tieng sui ka tum nawh. A chanchin a hma tieng le hnung tienga hril zawm ka tum nawh, ka hril nuom tak el chu, ka dam sung kum po po chun dam te ten fe dim dim tang ka ti. Hezekia chu hun lawmum a liem zo ṭep ta a, a hringnun a liem zo ṭep ta a. Chu mek lai chun Lalpa lunginsietnain hun ṭha danglam tak el kum 15 a hringnun a kei sei pek a hriet a. Hi hun lawmum Lalpan kum 15 a pek belsa si chun, hi a khek suok inthoka ei hei ngaituo chun, a hun chu hmang mei mei a tum naw ti a chieng em em a. Lalpa dit zawnga hun hmang dingin kal pen tumin an buotsai a ti ei hriet thei a nih. An le unau dittak el hai, eini ruok hin ngaituo ngei ei tiu khai. Ei hun lawm ei nei mek, ei hun lawmum ei nei mek hi iengtin am ei hmang tawl a? Hi hun lawmum mi petu Lalpa dit zawngin ei hmang tawl am? Annawleh hun ṭha dang Lalpan a mi la pek nawk pei ding ni sien la, ieng anga hmang dingin am ei inbuotsai tawl a? Ei hun hmang ta mek hai khawm thlir ei tiu a, ei hun liem ta mek hai khawm thlir ei tiu a. Hun la hung tlung dinga Lalpa lunginsietnain hun a mi la pek nawk chun ieng anga hmang dingin am ei inbuotsai tawl a? Chanchin Ṭha Johan bung 14-na chang 6-na ei tiem chun, keima fe naw chu tukhawm Pa kuoma an tlung ngai nawh. Vawisun hi hun tawpna tak lo ni ta sien la, Pathien hmel hmu thei dinga, Pathien le hringna inzawm iengzam um ei ta. Aw, vawisuna lo ngaithlatuhai po po, hi hmuna umhai, sung tinhai, kohran tinhai, mimal tinhai ngaituo ngei ei tiu. Vawisun ei hun tawpna ni ni ta sien la, Lalpa kuom tlung thei dinga hringna fel tak nei iengzam um ei ta? Unau dittak el hai, ngaituo ngei ei tiu. I hringna ngun takin ngaituo la, Lalpa hmel hmu thei ding le Lalpa kuom tlung thei dingin ei hringna le Isu Krista hringna hi an zawm tam? A poimaw em em a nih. Kohran ringawt ei hun tawk ta naw a, Kristien ringawt ei hun tawk ta bawk naw a, nina ringawt ei hun tawk ta naw. Lalpa le hringna fel takin zawm a, Lalpa le hringna fel takin thlung mat hi a poimaw a nih ti hi ei hriet ka nuom em em chu a nih. Sung tinin ngaituo ngei tiu khai. Mimal tinin ngaituo ngei tiu khai. Hmun hla le hmun hla umhai, lo thlirtuhai le lo ngaituohai khawma ngaituo ngei tiu. Vawisun ei hun tawp ni ni ta sien la, vawisun ei hringna tawp ni ni ta sien la, Lalpa le hringna inzawmna fel tak neia Lalpa kuom tlung ding hi iengzam um ei ta? Hi hi poimaw em em chu a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 25-na ei tiem chun, ngai ta u, mo neitu chu hung e, a tuok dingin hung suok ro khai tiin khek ri a hung tlung ta a. Chuongchun an khawnvarhai an siem rel a, chuongchun inneina ruoi kil dingin an lut ta a, chun kawt khawm chu an khar ta a. Amiruokchu nunghak inthieng panga danghai ruok chu an khawnvarhai a chawk el ve thei naw leiin a zawrtuhai kuoma inchaw dingin an fe ti Pathien thuin a mi hril a nih. Hi thu ka ngaituona le ka suina le ka ngaituona invak vela chun hieng hin ka ngaituo a nih. Hi nunghak inthieng panga inneina ruoi kil dinga luthai hi chu an hunhai hi iengtin am hmang an ti aw? Iengtik am mo neitu hung ding a na ti an hriet naw a. Sun am a hung ding, zan am a hung ding ti an hriet naw leiin an hun kha an hmang mei mei naw a. An khawnvarhai siem relnain an hmang a, iengtik huna khawm tlangsam a hung tlung thei zing a na, mo neitu chu hung ta ie ti an hril pha phat a, khek ri an hriet phat phat a, ama kuoma lut thei ding le hmel hmu thei dingin an khawnvarhai an lo buotsai a nih ti hi chieng em emin ei hriet thei a nih. Chuleiin tak chu ni ngei a ti, zana chun mo neitu hung tia khek rawl an hriet chun inneina ruoi kil dingin mo neitu rawi chun an lut ta ti ei hmu a nih. Unau dittak el hai, eini rawi hi te inngaituo ngei ei tiu. Hun ṭha hun lawmum ei nei lai hin ama hmel hmu ding le Pathien kuom tlung thei dinga inbuotsai iengzam vawisun hin um ei ta? An leh eini rawi hi Pathien hmel hmu thei dingin Lalpan hun ṭha mi pek sung hin iengzam inzo fel um ei ta? Sungkuo tinhai inthlir ei tiu a, kohran telpui khawm inngaituo ngei ei tiu a, a hnam tel khawm inngaituo inla, mimal tin khawm inngaituo ngei ei tiu khai. Vawisun hin thina i chunga hung tlung el ta sien la, Pathien hmel hmu thei dingin hringna fel tak i nei tam? Annawleh vawisun neka hun khir nawk zuol hi a hung tlung ding ni sien la, iem chang tang i ta? Ezekiel bung 7-na chang 27 ei tiem chun, an umdan ang peiin an chunga thawng ka ta, an ngaithana ang peiin an chunga rorel ka ta, chu chun Lalpa ka nih ti hre tang an tih. Hun lawmum Lalpa ko theina hun ngaisak nawtuhai khawmin ni khat chu an la insir ding a nih. Hun lawmum Lalpan a pek a ngaithatuhai khawmin an ngaithana ra an la sik ding a nih. Unau dittak el hai, vawisuna ei hun hi hmang fimkhur a poimaw lawm lawm ngei de. Isai bung 40-na chang 7-na, mi popo hlo hnang an nih, an ropuina popo khawm phul par ang el a nih. Mi tam tak el mani hringna tawizie khawm uksak reng reng lo. Chuong chu ka ni a, chuong chu ka ni thei naw ti ngaituo reng reng lo. Khawvel thina rapthlak taka tlung khawma Pathien belna chang hre chuong lo. Thi thei naw ang elin, na thei naw ang el, ei nuom dan dan ei um tawl a, ei du du ei fak a, ei du du ei dawn a, mi thu zawm tak tak um chuong lo, a lien tak ni awm tak le a thaw thei tak ni awm tak, a hrat tak le a thei tak ni awm tak hin Pathien beiseina reng reng nei lovin ei dam lai ni chu ei hmang mek a nih. Ka ngaituo a, eini rawi khawsak nuom dan hi chu mak de aw. Na thei lo, thi thei lo ang el chauin ei ngai naw e ti thu khawm ei lak chuong tak tak nawh. Mihaiin ina inkhum ding an ti le suok ei tam deu deu, inveng fimkhur ding an ti le ei ṭi naw deu deu. Unau dittak el hai, ei hlim lai ni le ei lawm lai ni hai ni khat chu la liem ding a nih. Hun ṭha hi a la bo vong ding a nih, ni khat chu. Hrat tak le inhawi taka ei cheng lai ni hi ni khat chu la liem ding a nih. Fimkhur a va ngai de aw, unau dittak el hai. Chuleiin chun mi varhai, mi var nawhai anga um loin, mi varhai anga um le mi um dang a na, fimkhur ro, nihai a ṭhat naw leiin remchangnahai inchaw pei ro. Mi tin hi fimkhur a va ngai ta de aw, ei inring naw kar khawmin ei hringna hi tawp el thei a nih. Hri mak tak lei khawma ei hringna tawp el thei a nih. Hri kher lo khawma ei hringna tawp thei zing a nih. Natna le hun khir tak tlung mek lei khawmin ei hun lawmum hi la liem vawng ding a nih. Khawvel an beidawng ta. Ei ram hri nasa takin a mi nawt vel a, kil tin kil tang a tlung vel a. Khawvel sawrkar lien lienhai inthawhai sien khawm thaw dan ding an hriet ta nawh. Ram lien le ram chin umzie nei chuong nawh. Ram hausak le ram rethei umzie nei chuong nawh. Lal sungkuo le rethei sungkuo umzie nei chuong nawh. Unauhai, hi natna khir tak le thina lei khawmin ei hun lawmum hi ni khat chu la liem ding a nih. Hi neka hun khir khawm hi ei la hmasuon mek ka ring a nih. Kei chu ka ngaituo a nih. News ei ziek, an ziekhai ei tiem a, TV hai a hmu ngei ti. Khawvel a beidawng a, an rum an ta, thaw thei dang an nei ta nawh. Khawvelin thaw thei an nei nawh, sawrkar hausahai khawma thaw thei an nei chuong nawh. Mi tamin thaw thei an nei chuong nawh. Mi tlawmhai khawma thaw thei an nei chuong nawh. Chuleiin chun ni khat chu hi neka hun khir hi la tlung ding a nih. Unau dit tak elhai, ei hun hi hmang fimkhur a va ngai ta lawm lawm ngei de. Sam 39-na ei tiem chun, kan dam chen i kut phabawk chen chauin i siem a, mi tin i hlim ang an leng tak meu a nih. Chuleiin chun ei hringnun hi a liem hma le, ei hun lawmum a liem zo hma ngei le, Pathien hau ko hun thei nawna hun a tlung hma ngei hin, Pathien ko thei nawna hun a tlung hma ngei hin mi tinin buotsai inla, ama le hringna fel tak neia, ama hmel ei hmu a, ama kuom ei tlung theina dinga inbuotsai ding ei nih. Tulai thil umzie in hriet lei le in hai ta ding ei. Unau dit tak elhai, Pathien dit zawnga hringna fel tak nei dingin ei ram har thar raw se, ei ram har thar mawl raw se, sungkuo tin le kohran tin hi har thar mawl raw se. Pathien dit zawnga hringna fel tak neia, Pathien kuom tlung thei dingin hringna inbuotsai mimal tin hi har thar ei tiu khai, sungkuo tin har thar ei tiu khai. Pathien dit zawnga hringna indik tak ei nei theina dingin, hi hun lawmum ei nei sung ngei hin mi tin har thar inla ti hi ei nuom em em a nih. Chuleiin chun ei hun hre chieng ei tiu a, Pathien kuom tlung thei dinga hringna fel tak ei nei theina dingin inbuotsai ei tiu. A pahnina ding chun, Pathien ko khawma hlawtling nawna hun hi ei hriet chieng a ngai a nih. Pathien ko khawma hlawtling nawna hun hi hriet chieng a ngai a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 16-na chang 24-na, Pa Abraham, mi lunginsiet la, Lazar kha mi hung tir pek rawh khai. A kut par hmawra tui mi hung inchie hu pek sien la, ka lei sukdeina dingin hi mei chawkin ka na bek bek a nih, a ta. Nisienlakhawm Abrahamin, ka naupa, i dam lai khan thil ṭha i hmu a, chuong ang bawkin Lazarin thil ṭha naw a hmu a nih ti kha hre zing ta la. Nisienlakhawm ama chu tuhin thlamuong takin a um a, nang ruok chu i na a ni kha. Ieng angin ko nasa sien la khawm, ieng angin a lunginsietna ngen sien la khawm, ieng angin inpha hnuoi sien la khawm, a ko rawn le a ko inring le inpha hnuoiin umzie nei ta naw. Khek inring kha dawnna an chuong ta naw. A hun laia Lalpa ko hu hi chu va poimaw lawm lawm de, unau dit tak el hai. Ngai ta u, tuhin hun lawmum chu a na, ngai ta u, tuhin sandamna ni chu a nih. Vawisun hi Lalpan hun ṭha mi pek nuhnung tak a ni pal el ta thei a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 25 chang 11-na khan nunghak inthieng panga danghai khan hung kir nawk ta ei hmu a. Pu, pu, mi hawng pek rawh, mi hawng pek rawh an ti a. Ama ruok chun, ti tak zetin ka hril cheu hi ka hriet ngai naw cheu a nih. A hun laia inbuotsai naw hi chu va poi lawm lawm ngei de. A hun laia Pathien hmel hmu dinga inbuotsai naw chun, ieng angin kawt nawk hai sien la khawm umzie nei ta naw a, ieng angin ko hai sien la khawm umzie a nei chuong ta bawk nawh. Hun lawmum Lalpan a pek laia Lalpa hmel hmu thei dinga inbuotsai naw hi chu va poi lawm lawm ngei de. Hun lawmum Lalpan a pek laia hun lawmum dang hi Lalpan a pek nawk ta ngai naw ni ti hi a chieng a nih. Pathien hi lunginsietna sie Pathien a nih ti maw, an dik a nih. Pathien hi hmangaina sie Pathien a nih ti maw, an dik a nih. Pathien hi zangaina sie a nih ei ti an dik a nih. Pathien hi hmangaina le lunginsietna le zangaina a sie a ni ngei, nisienlakhawm, hun a khar ta hnung chun ko pawp a ni ta naw ding a nih ti hi Pathien thuin a mi hril pek a nih. Iengkim hin tawp chin a la nei ding a na, hun lawmum, hun lawmum loin a la thlak danglam ding a nih. Ei tulai hun tawng mek khawm hi tuin am, hi hun a ni hieng ang hun khir hi tlung a ti tiin am, tuin am a hriet thei chuong a. Inngaituo ngei ei tiu khai. Hi hun a inhieng hin rimsi takin hun khir tuok ei ti tuin am a hriet thei chuong a. Chuleiin chun vawisun ngaituo ngei ei tiu khai. Nuom hle inla khawm ei thaw thei naw chu a hung tlung ṭan mek chu an ta hi. Vawisun ei nuom leia thaw naw ei ni ta naw e. Hun zalen ei hmu ta naw leia thaw naw ei ni tawl a nih. Biekin ngai ngawi ngawi inla khawm, biekin ei fe thei naw hun chu a hung tlung mek a nih. Ni danga Pathien ni zingkara dar ri hai kha khawlam a um zo ta a. Dar inri dingin hun zalen ei nei ta naw, unau dit tak el hai. Pathien thu khawm i ngaithlak thei naw hun chu a hung tlung mek a nih. Hi neka nasa khawm ei la hung tlung pei ei ring a nih. Sandamna hi dit hle inla khawm, mi hriltu ding an um naw hun le sandamna thu ei ngaithlak thei naw khawm hi a la tlung ding a nih. Dit hle inla khawm, hun zalen hi a bo pei ding a na, a la bo vawng ding a nih. Iengkim hin tawp chin a la nei ding a nih. Hi hun lawmum hin hun lawmum lo a la thlak danglam ding a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, Pathien ko khawma a lunginsietna ko pawp naw hun a la tlung ding a nih. Unauhai, ei hun lawmum hi hmang fimkhur a va ngai lawm lawm de aw. Vawisuna ei hun lawmum hi hmang fimkhur a va ngai lawm lawm ngei de. Samuel pakhatna bung 15-na ei tiem chun, Lalpan Amalek mihai do dingin Saul a tir a, an thil nei po po sukse vawng dingin thu a pek a. Nisienlakhawm Saula remhrietnain inthawina ding a hung lak a, chu thil chun Lalpa suklungawi ta naw a. Lalpan Saula lal dinga ka ruot hi kan sir ngawt el tiin a khek suok a nih. A tawpa chun Saula insirin Lalpa thupek a bawsiet thuhai a khek suokpui a. Nisienlakhawm Saula insirna le a khek suoknain umzie a nei ta naw. An le eini ruoin Pathienin hieng lawm lawma hun lawmum a mi pek a, malsawmna tiem seng lo mi inkhum a, a mi vur a. Vawisun chenin hun ṭha hun lawmum a mi pek hi iengtin am ei hmang tawl a? Mi tam tak hi chu aw, hun lawmum Lalpan a mi pek a nih ti khawm uksak reng reng lo. A mi petu hi tu am a na ti uksak reng reng lo. A mi petu dit zawnga hmang nekin mani nuom dan dana hun hmang zo el ei um mek a nih. Ni khata Lalpan darkar 24 hun a mi pek a, chu khawm chu ama dit zawnga thil ṭha thawna hmang ta lo, ama le inpawlna huna hmang ta reng reng lo. Chu nek chun mani hlawkna ding chau, mani insung ta dinga hmang zo, mani insung ta ding chau a ni naw, mani mimal hlawkna dinga hmang zo, a mi petu uksak ta reng reng lo. Hi ka ngaituo chang chun hun lawmum mi petu hi aw, pek man um mi ti nga tim aw. Unau dit tak el hai, thlirtuhai ngaituo ngei tiu khai. Hieng chen chen hun lawmum mi petu hin pek man um mi ti nga ti. Chanchin Ṭha Luka bung 12 chang 54 a inthawka ei zuk tiem chun, thlangtieng sum suok in hmu chun ruo sur ding a nih in ti nghal hlak a, chun a hung ni ngei hlak. Chun simthli a hrang chun khuo a sa ding a nih in ti hlak, chun a hung ni ngei lu hlak. Nangni vervekhai, van le khawvel umzie in hriet fie thei a, iengtizie tulai thil umzie in hriet fie thei naw am a na? Ei tulai thil umzie ngaituo ngawt khawma um mei meina chi an ta nawh. Ei hun tawng mek ngaituo khawmin mani nuom dan dana um chi an ta nawh. Ei hun tawng mek le ei hun khir tlung mek ngaituo khawma mani nuom dan dan, mani nuom nuom hrila, mani du du faka khawsak chu hun ta naw niin an lang a nih. Hri mak tak lei khawmin ei hringna hi la tawp el thei a nih. Ieng thil lei khawmin ei hringna hi la tawp el thei a nih. Lalpa Isu Krista khawm hi hung thut el thei a nih. Ieng thil lei khawmin tawpna hung tlung el thei a nih. Nisienlakhawm unau dittak el hai, ieng thil lei khawmin tlawmna hung tlung sien la, a poimaw tak el chu Pathien hmel hmu thei dingin i hringna le Pathien hringna an zawm ta. Hi hi ka ur nuom tak chu a nih. Pathien le inzawmna fel tak ei nei tam? Hun tawp hung tlung sien la, Pathien hmel hmu thei dingin hringna fel tak ei nei tam? Ei la nei naw pal an chun Lalpan inbuotsaina hun, hun lawmum a mi pek a nih. Sung tinin ngaituo ngei tiu khai. Mimal tinin ngaituo ngei tiu khai. Kohran ṭhuoituhai khawma ei kohranhai ngaituo ngei tiu khai. Khawtlang ṭhuoituhai khawma ngaituo raw se. Hnam ṭhuoituhai khawma ngaituo raw se. Ni khat chu ei hun a la tawp ding a nih. Ni khat chu Lalpa hmel ei la hmu ding a nih. Chutaka chun Pathien hmel hmu thei dingin hringna fel tak ei nei tawl tam? Chuleiin chun ei hun hmanghai fimkhur a va ngai de aw. Ama le inzawmna fel tak neina dinga inbuotsaina hun ni sien la ka nuom em em el. Mi hril vanin a khin hmun i chang ve tam a, hi dam lai thil ngaituo dingin poimaw le ṭul a nih. A khin hmun i chang naw chun hremhmun le thina i ta an la na zing si a. Chuleiin aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh khai. Aw unau dittak el hai, i Pathien tuok dingin insiem zo rawh khai. Ei hun tuong mek hi ngaituo ngei tiu khai, unau dittak el hai. Ieng lai khawma ei la hriet ngai naw, ieng lai khawma hming khawm ei la sam ngai naw natna mak takin khawvel a run mek a. Ram hausahai naw, khang ang thupek kha thaw ngei ta, himna beiseiin an thu ei zawm ding a nih. Nisienlakhawm unau dittak el hai, a um a nih, a um a nih. Annawleh hi taka inthoka invengna ding ieng angin sawrkarin, kohranin hma ei lak ve a, inngaituo ngei tiu. Hi natna neka natna ṭium, khawvel dam bu suok thei lo, khawvel X-ray an lang thei lo natna chu mitin chunga nuom naw, thun ta naw, Pathienin sawrkar fe lo. In neitupa hung ding pha chu zan tieng amanih, zan amanih, ar amanih, zingkar amanih in hriet si naw a. Ei Lalpa Isu Krista hungna ding hi a tarik indik tak calendar-a mi inchik pek naw sien la khawm, a hung tawm ding ni ni ropuia inchiknahai chu mi maksan pek ṭeu a nih. A hre nuomtuhai le ngaituo nuomhai ta ding chun hriet le ngaituo thei a nih. Chu laia inchikna pakhat mei mei a hri ku hi. Hrihai inleng a ta a ti a, hi hi aw unau dittak el hai, nuom ṭia ṭi el ding khawm a ni naw. Lalpa hung nawkna ding ni ni ropui tlung tawma thil tlung ding pakhat ve mei mei a nih. Chuleiin chun sawt hi chu a ril ta naw el thei a nih. Kei chu tu laia ka ngaituona po po siptu chu Lalpa hi sawt a ril ka ring ta naw, sawt naw te a hmel ei hmu ka ring tlat ta nih. Chuleiin chun Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a la hung ding a ni si a. Chuleiin chun ni khat chu ei Lalpa hmel hi ei la hmu ding a nih. Ni khat chu ei Lalpa hmel ei la hmu ding a nih. Ni khat chu ei hringna hi la tawp bawk ding a nih. Chuleiin chun hun sawt tak ei nei ta naw el thei a nih. Ei buoina tak natna hlak hi darkar tina an tam deu deu a, darkar tina thi an deu deu a, ram ṭhenkhat lem chu a thihai invui seng ta loin an um mek. Ram lien le ram chin an buoi dan an ang vawng, an beidong dan an ang vawng ta. Khawvel beidongin an rum a, mithihai leiin khawvel an thin a, a ṭap a, beidongin an rum mek a nih. Hi hi hri hin mi hla zing a ti tina um chuong nawh. Hi hri lei hin dam ka ti tina um chuong nawh. Unau dittak el hai, kut sawp taimahai an dam vawng bik chuong nawh. Hmaituomhai po po an him chuong nawh. Ni khat chu i thina la hin a la tlung ding a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, ei hun hmang hi ngaituo ngei tiu a. Ei hun hmang mek hi nasa nawk zuola hun khir a tlung hma ngei hin fimkhur nawk zuolin hringna nei dingin inbuotsai inla. Ni ropui a tlung ding an ta kan nghak Lal Immanuel. Suol le ramhuoi tlawmna ni chu sandamnahai zalenna ni ding chu tiin, mi tinin Pathien tuok dinga inzoin, ei hunhai fimkhur taka hmangin Pathien le hringna inzawm dingin vawisun inbuotsai ei tiu. Chuong ang tak chu ei renga ta dingin Pathien a thu mal mi sawm pek raw se. Ei Pathien thu hlain ei sunzawm ka nuom a. Ei nunghak Ramtharmawiin ei thupui hlain a mi sunzawm pek ding a nih. Amen. Malsawmna, malsawmna hrilin ei inkhawm ei lo suktawp ding a nih. Malsawmna lo hril ei tih. Vawisun chena hun ṭha le hun lawmum mi buotsai pektu Pa Pathien le Beramte kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtirin um sien la. Vawisuna hi lo ngaithlatuhai le hi thucha lo ngaithlatuhai popoin ei hun ṭhahai Lalpa dit zawng ang taka ei hmang theina ding le hun sawt tak ei nei ta naw khawma insir lo dinga Pathien dit zawnga ei hun lawmum ei hmang seng theina dingin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina, Thlarau Inthieng pawlna le keiṭhuoina ditum tak el chu ei renga chunga tuta inthoka chatuon chenin a tharin hung tlung pei raw seh. Amen.